tekuk adané nyuh gitu. Né Patih Agungé. Oh. Menteri. Iya, iya. Héi. Iya, iya. Tawang, tawang. Patih Agung. Sing. Man. Léak Kemro. Wah. Menteri. Ini sedih. Lu ada anu tawang iki. Hah? Cokor Déwa ya kasoran, ada mau nangis terus. Gelah kepleganan kan. Bebai, bebai né. Eh, bebai. Jadi banyak gelah. Niki bebai makasami. Bebai. Bebai boleh. Cuman kalah. Awas ini. Ini gue tahu alasannya. Bebai, kan bebai. Dong nangkap tingkit déwék kéné, pesuang pakénten kepisan, gak pesuang. Rebut, ya, aku rebut. Ya, rebut, rebut. Nah, opak ada sing kena ayah. Aduh, kena ayah. Patih Agung. Ayam Sugito ada nih. Serius, serius. Sing itu ada. Iya, sing. Jati-jati Bali sedangkan Bayu kapan begitu? Gusti Bali. Nah. Nah, nah, nah. Tawang. Nah, jani. Nah. Udah kan itu. Oh, Cokor Déwa seneng. Sweet back. Sweet back. Bang Agung. Né ada hidup, bro. Bang, ya, ini siki asuran ini ambil. Oh. Itu mau malu. Mau malu. Ada. Ada bang istri. Kotek. Tapi ya, main anak-anak. Lato, lato. Patih Agung mungkin daya yang tan kirang antuk winaya. Yén sapuniki tindake. Coba dua kasor. Kalian bergerak. Perkosa. Oh, perkosa. Perkosa. Sun perkosa. Ya, mau mendapat iki bal-bal tangan. Nah. Apa? Apa? Iya. Pakai dulu. Ngambil senjata dulu, ngambil senjata. Pas marah yang so nuduh. Ada di oto naik ya tuang lah. Nenek, nenek. Nenek malu. Né beli werda né. Yé, Lén. Yé, Datuk Maringé. Paman werda. Tuh. Nyén né. Nah, mudah-mudahan mai ke Keraton Kembang musak asik alas. Nah, ida sing muda tuah, putraning Ratu Nawaratna. Ngawé kocek itu. Awalnya lepas baik. Segera, segera. Puniki sang angawelan. Lu, lu, lawak. Ring dija. Ada cerita. Cokor I Déwa. Yén kantun musak asik kawéntenan jagaté, jan Cokor I Déwa uning, Cokor I Déwa wantah baé jagat. Neduh jagaté mangda sida beres kawéntenan jagaté, niki mungkalik Cokor I Déwa. Satwaluya kayuda, né ngranang bumi mapiayuhan kadi kawéntenan alam titiangé. Héi! Kak Gatot, cing. Bedik kan sing ngomong cang tutur. Cang kelebihan tutur iki. Cang mai dot kan solah. Kal gua kan bumi ini. Berarti sing nagih mati. Tangan kan Cokor Déwa. Titiang yakin kuwi alasé. Saé mungkin titiang idup apa geti, saé mungkin titiang idup ngentuk-ngentukang bumi. Padahal titiang waktu. Wah, iya, urut mati kami semua. Urus. Lah, ayo bisa sumpah. Yang terjadi. Waduh. Waduh, Pak Raden teka, eh. Iya, nih. Nak kéngkén mau diayun kan, nih. Niki wénten Ratu saking Menawa Ratu. Langsung aja matur pripun. Iya, Aji matur. Yang calon somah, jadi. Kungkum. Maling boleh. Ada. Raja Niska. Nek, waris nenek moyang. Ibu dia mah. Nyén ibu. Ibu jai. Wah, gila. Ibu jai. Ibu jai madan Ratna Mali. Yé, yé, Ibu jai. Bu, ada nama takon, nyén ibun gue. Nembak Raden. Nembak Raden. Minab Palungguh Cokor Déwa lami. Daweg polih undangan mrika kembali pulang. Aji, biarane ora kacau. Adi madi adi, ya ibu. Dong. Niki sampun putran beli. Aduh, pada, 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 deh. Berarti dia ngeledok-ledok ibu. Déwa kalian kering kos-kosan, wah. Jadi, Nika putra lagi. Naon? Kadén kéné boban lagi playboy. Aduh, kali apa orang ngayo ko ditu, nah? Ilap, aji ilap. Ilap. Beli, beli ngerauh mula matiang, beli. Ten inget, beli. Éling, beli. Ugas ajeng yang kunang guru. Oh, ibu nak buta apa nak kéngkén? Masa kéné bodong Aji Ratu cara bodogol. Eh, dan selam. Dia bagus mama nago bapak no. Ning, pidan aji nak bagus patut jari déwa. Awinan ibu ni déwa aja. Tulung! Dong tumbén jani, Déwa. Dong dadi nadak sara, dini cingak titiang ragan. Sugra, sugra, Ratu. Titiang purun matur ring Cokor Déwa. Gumantinnyané puniki wantah ipén Palungguh. Sané ring titiang saduk kalih warsa sané sampun. Saduk jagat Cokor Déwa ring Menawa Lakon. Nika kemawinan titiang mlahan déwék nyelametin puniki ipén Cokor Déwa. Mangda slamet putran Cokor Déwa. Titiang mapamit saking Menawa Ratna, boya jejeh padem nénten mantuk. Gumanti mangda wénten pajleni bekas. Duaning nénten sios malih. Wantah putran Ida sané patut. Tan Cokor Déwa éling ring sikian titiang. Titiang patih wonja Ratu Agung. Puniki anggén titiang sang matur kurangan. Anggén titiang ngaluang mangda titiang nénten minarna. Nika gumanti. Sakéwalané pinih unten, abang Ida matadas nyawa. Keponakan Ida ngoten putrané ngoten. Ijening bagus. Dados Ida wantah jelas. Titiang ngasiwan Cokor Déwa. Saking Cokor Déwa madaken sinawang titiang. Wantah titiang kapengkul. Mangda nénten ketara wantah. Tapi né Paman belum mati hajeng gelah. Suksma Paman kaya jani pasti lamun. Sakéwalané. Dene Déwa bakal salah tampi. Maka sujatiné ajin Déwané suba. Sampun masih séhat. Aji, dados titiang masemeton mriki. Masemeton. Dados niki dirinya. Ya, Aji mriki, Aji. Mana menyambung? Aji. Yén sampun titiang sayuwakya kami. Wantah ponakan Aji, napi pinaka cihna, pinaka bukti. Wani titiang aturang urip. Ali-ali né anggon I Déwa. Né mula duén puri manik. Mula I Déwa ané patut ngentosin inggih Aji niki. Puniki wantah pusaka puri manik bangun. Saja pesan tuni. Halo. Sing sanang I Déwa bakal sumaya. Né mula tuah ali-ali panjenengan manik bangun. Mula sanang patut I Déwa bakal. Lah, yang gedé. Mirib ni mula pejatuh karman I Déwa. Jani I Déwa, kel sikiang Aji. Ji, ji, ji. Aji né, Bu. Tiang pun kan serat lah dia, aduh. Nah, tiang udah ngajak ya, ayo. Kalau saya melah buka kayak kosok, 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 kosok. I Déwa sing dadi masikian ajak ajin, ajin I Déwa. Ada sekian. Mapan I Déwa tunggil rah, lén ibu. I Déwa ada sebut. Lanturan I Déwa ngrajeg ditu di purin I Déwa di Menawa Ratna. Nu liu pasemetonan puri-puri, kalangon I Déwa rabi. Kénten. Apa ja sekuang-kuangné aji nyekak. Nggih, Ji. Mangkin, biarin jadi. Karma ngaji sareng. Mangkin Déwa, ning. Kal sikiang ngaji ajak adin. Mirip ning suku ané madan anu mayo galak. Sampun ya kita ngaji ngiring mangkin bakta ke puri, mangkin sami-sami ibu kalian muda, paman. Yen kaya dadong, memang. Napa makasih Déwa ning ngajaga. Mirip ané suba pangenan tau. Sida inatas Déwa kecunduk di ditu. Maka Micutan, I Déwa bakal tinggal. Ngiring sané mangkin dabdaban. Beli, semeton iraga nu, Ibu, kanggiang yén kénten, Bu, nggih. Yén sing kénkén, Ibu kejuaraan, Bu. Mangda nénten mriki maos wicara sané dahat mawon. Sesana ten manut ngiring mangkin kurnian malih antuk. Demikian tadi telah kita saksikan bersama persembahan drama gong tradisi Chandra Dwipa Sanggar Seni Sekar Hati, Banjar Bukit Batu, Desa Sampahan, Kecamatan Gianyar, Duta Kabupaten Gianyar.